Allah akan menjamin rezekinya. Laijami dalle'na iyatu tauwe itu seperti air hujan yang tidak pernah terputus. Jadi, iya ko meki ipannennungeng dalle, tamalomo dalle'e, iya moro tabaca eppae. Namu iya mero. Namu iya mero eppae surah ko degaga tapala lianna, degaga taamalkan lianna, itu saja yang empat. Iya ko iya ro eppae ibaca nappa labu matanna essoe natama mangaribi, insya Allah. Itu berkahnya luar biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita ketemu kembali di dalam channel Lahajji Bugis. Channel yang insya Allah akan selalu menampilkan ceramah-ceramah agama yang semoga bisa menjadi ilmu yang bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam selalu kita curahkan atas junjungan baginda Rasulullah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua termasuk dalam golongan orang-orang yang mendapatkan syafaat beliau kelak di yaumil akhir. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Terima kasih buat teman-teman yang telah mendukung channel Lahajji Bugis sampai saat sekarang ini. Alhamdulillah, berkat partisipasi teman-teman semua terhadap channel Lahajji Bugis, sehingga channel Lahajji Bugis bisa bertahan hingga saat sekarang ini. Yang belum subscribe channel ini, silahkan di-subscribe. Dan yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas kebaikan teman-teman semua dengan rezeki dan pahala yang melimpah di dunia maupun di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Masih seperti biasa, dalam mencari keberkahan dan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita bersama-sama menyaksikan satu koleksi video ceramah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf. Tapi sebelumnya, marilah kita bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kita kepada beliau Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, agar semoga beliau selalu diberi kesehatan, keselamatan, rezeki yang lapang, dan keberkahan dalam ilmunya, dan semoga beliau selalu mengajarkan dan membagikan ilmu-ilmu yang barokah untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin ya rabbal alamin. Saya harap teman-teman semua bisa menyaksikan video ini sampai akhir agar tidak ada kesalahpahaman di dalam menimba ilmu. Dan sambil menyaksikan video ini, alangkah baiknya kita selalu berzikir dan berselawat di dalam hati, agar apa yang kita lakukan pada saat ini bisa bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ingin menyaksikan video asli dari ceramah tersebut bisa klik link yang ada di deskripsi. Langsung saja kita saksikan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Wa qad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "An-nikahu li sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasy syakirin. Wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwan fillah yang kami muliakan dan kami ta'zimi, Gurunda selaku Syuriah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang, pribadi Anre Gurutta Kiai Haji Syahrudin Tayyib, beserta seluruh keluarga besar mempelai pengantin perempuan dan seluruh pengantar mempelai pengantin laki-laki dari Kabupaten Pinrang, serta seluruh tamu undangan iya engkae hadere maddeppungeng ri lalenna iya onrong maseddinnae. Engkaki hadere pada maddeppungeng minasa maraja pole ri keluarga besar mempelai pengantin wanita. Maladde'i mario marennu tillau doangengngi anakna yang sementara duduk di pelaminan. Nasaba alena anakta baru mau memulai bahtera rumah tangga. Untuk kedepannya, mammagi-magi nalengngi alomonya Puang Allah Ta'ala. Ri dua tellu ujian, iyarega masalah iya engkae nahadapi untuk pasiama'i dua keluarga maraja. Narimakkuannanaro makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 40 umma'na millau doang itu setara dengan satu waliullah. Iya engkae hadere ri lalenna iya onrongnge lebbiki siratu, kan mungkin ratusan. Narimakkuannanaro pasti ri antara salah siddi engkae hadere engkae tarima paddoangeng. Nasihat pernikahan sebenarnya tidak terlalu penting. Yang paling utama adalah doa. Makanya di undangan itu ditulis dengan tulisan balok yang besar, "Mohon doa restu." Nasaba iya memang toro maladde iporennu ri lalenna appabottingeng. Adapun nasihat, namo alena tau mabbicarae butuh to nasihat. Narimakkuannanaro saling menasehati dan mengingatkan. Nasaba dua tu biasa natakkalupa tau. Nomoro siddi narekko nakenna musibah, yang kedua narekko napole nyameng. Nah, iya ko tau nakenna musibah diberi nasihat, itu sering kita mengatakan bertakziah. Tapi narekko engka tau yelle pappedalle, maderri to tu takkalupa. Nabottingnge makkokkoe mario marennu ladde. Apa iyaro bottingnge napuji ladde tauwe, namu iyaro de pa napura botting macinna ladde to. Bahkan pura botting maderri macinna mopa. Makanya ibadah inilah saya wasiatkan kepada mempelai laki-laki dengan istrinya tercinta bahwa membina bahtera rumah tangga de itu namagampang, indah. Masing-masing ada tantangannya. Tapi yang jelasnya, iya ko engka aga-aga yoloi, naipasanre lokko mo Puang Allah Ta'ala, insya Allah pasti nalomoyang. Nasaba de to sigaga aga-aga yoloi, narekko ibawa lokkoi Puang Allah Ta'ala, de namaringeng. Nasaba alena mato makkeda, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Nanigi-nigi tau mabbuang sewa lao ri Puang Allah Ta'ala, ipaleppe'i pole ri sininna masalana. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," iya lettui dalle polokko de'e nengka nasa'na-sa'na. Jadi sitongenna iyaro masalae ihadapie, ciddimi kuncinna, tawakkal. Makanya tu paddoangenna bottingnge tellu, sakinah, mawaddah, warahmah. Kalau saya biasa dicukupkan empat, mesti ada takwa. Jadi yako makkeda ko Facebook e samawa, ya akadaki idi samarata. Nah, samawa, sakinah, mawaddah, warahmah. Yako samarata, sakinah, mawaddah, warahmah, dan takwa. Nasaba kunci segala keberhasilan membina bahtera rumah tangga, katakwaan kuncinna. Nasaba iya orang bertakwa itu pasti massempajang. Iya, ko engka masalana, Pak, engka tu passempajang, ko engka masalana, de naparewa lokki sempajanna. Toli makkedami, magi je Puang napakkoka, massempajang moka, mangaji moka, toli massumbang matokka, de to gaga tau jari nyawana, mape napoleka masalah. Sebenarnya masalah dalam rumah tangga itu adalah cara untuk meraih kasih sayang yang terbaru. Makkedai gurutta, iyapa tu namerre batena makkunrai makkaddo ko pura codo tasipulosso. Makna sakinah narekko pura masussa. Nah, makanya yang kita mau bangun adalah rumah tangga yang sakinah. Tania rumah tangga yang berduka. Itu. Aja na toli paterri beneta, aja na toli sussai lakkai. Iya ko lakkai, eppamu kuncinna, Dinda. Eppa kuncinna. Yang pertama, kunci pertama di saat dijemput dan di saat dilepas. Iya ko melo engkai pole, asijaki duppai dengan senyuman. Aja tonro ko kamara e ko engkai pole lakkaitta, assuki duppaiwi. Itu adalah sunnah yang dianjurkan oleh Rasulullah. Magai? Ternyata narekko polei puru lakkai na masija benena lo jempui, bahkan turun di tangga untuk menjemput suaminya, napampengi jama, nappa napoda alhamdulillah, salamani lettu, sininna sussana purae noloi okkoro jama-jamanna, tadde maneng iya. Sehingga rumah tangganya tenang, degaga masalahna kantoroe natillau bolana, degaga masalahna okkoro jama-jamanna natillau bolana, karena sudah hilang tadi di depan tangga. Iya miko tama pi bolae, tama kamarae, maderri tu maccio ko bolae sussae, tapi iya ko memang yolona dengnge duppai, insya Allah. Atau ko yolona pintue, ita duppaiwi, ajamaki, tabaui limanna, aja na mega pakkutanata, tapoda bani makkedaga wakkibuarengngi sayang. Kopi, teh, atau air putih. Aja takkeda, tu pole, mau nappa kadere ko talipong mai semua, iya kana pakkutanana. Pangka makkunrai makko tu nacoco wartawangnge. De'pa natudang lakkainna najinna ipakkutana, tapi engka meto katani lakkai parellu itanai makko. De nengka lakkai kajokka-jokka de napau-pau. Rewe de napau-pau, wedding meto itanai. Kemudian yang kedua, narekko melo ijokka, tantara toi. Wah, iya ko wita gereta-geretana lakkai tawasengngi onna ara. Apa asangara to? Alhamdulillah. Makanya upasengngi, tajagaiwi lakkaita, ko melo ijokka utamanya doakan. Engka napagguruangeng dua tellu tau panrita pa hikmah, saya dapatkan di beberapa literatur, makkeda iya ko melo ijokka lakkaiye, illau doangeng. Ajamaki nappai bau limanna, kemudian kita baca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Engka to wita tau panrita mappagguruangngi, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni." Engka to sambungi, "Qul in kuntum tuhibbunallaha wa rasul fattabi'uni." Yuhibbukumullah. Jadi engka tambai wa rasul imonrinna, iya ko natambai wa rasul biasa itu tujuannya untuk doa. Iya ko nalai untuk ayat de natambaiwi. Sehingga biasa ko mejo kalakkai ya jamaki, tabau limanna, tabaca iyaro. Nappa sapu-sapu pali-palinna, ni poda makkeda salamaki deng, utajangi tu rewe, matanna pappeneddinna. Iyami ko mejo kalakkaita, nakkeda mena lo, nasa jokka no. Iya naleppa warungnge nangka naddara macantik, nasa makanja iya makkunrai na baineku. Magai kesalahanna makkunrai karena dia tidak memperhatikan. Nappa dua. Yang pertama, yang kedua, okkonro manrewe. Laki-laki itu tajagaiwi. Maderri ka tia marepo sampai ka maka dia torone dua ulunna. Ulunna yase siba ulunna yawa. Iya, jagai ulunna yase aja nakakita-kita, jagai ulunna yawa aja nakatama-tama. Nah, itu. Bettuanganna aja nakakita-kita, jaga kecantikan, jangan sampai puraki botting dena jampangi alewe. Yang kedua, jaga makanan, engka tu makkeda akko napoji nanre lakkaita, itu dihidangkan. Iya, engka tu makkeda akko napoji, ko napoji nanre. Itu penting kita sampaikan nasaba iya tu ko siulangi pertama masih mulus. De to tu gaga masalah. 2 bulan nanti, mammulani muba sifat aslinna. Iya ko genna ni 3 pulang aslinna tongenni iya. Jadi kalau mau mengetahui sifatnya laki-laki, nanti 3 bulan ke atas. Iya ko sicanri mopi te, de'pa gaga asli ko tu. Nasubbu menna mopa tu kekuranganna. Ko botting parui masih mudah memaafkan. Tapi matu ko genna ni 3 pulang, di situ aslinya. Kita akan mengetahui sifatnya masing-masing. Tapi de to tu gaga tau suku-suku tongeng. Iya ko makkeda meka mabbaine iya, meka malakkai, iya ko engka lakkai suro mammekko mammekko, isuro manenna manenna, isuro maraja sadana maraja sadana, isuro padenniki sadana madenni sadana. Aja natalakkai, televisi bawang natelli. Televisi me tu isuro manenna ipaddei, ipajalabba me isuro mammekko ipaddei selesai. Eloki ko maraja sadana tambah-tambahi volumena. Iya tu makkunrai maderri suro mammekko, wuh, de paja manenna, makkeda ammekko, wuh, nenna apa. Isuro inta ilawi pendapatna, maga pendapatna, nasa bisa gitu. Jadi makanya maddu-maddu batu. Makanya nanti rumah tangga akan dijalani, silahkan. Insya Allah ada kemudahan. Kemudian, iyaro idi ogi e, hampir semua. Iyana melo tama ramalang, mappabotting ha. Iyana ko na uleng Sa'ban, lai tengngana uleng Sa'ban itu sampai mendekati Ramadan, mega botting. Sebenarnya de' nasalah. Justru kalau kita kejar dalam nilai agama, engka ciddi tau panrita loppo, asenna Hujjatul Islam Imamul Ghazali. Engka kitta noki tu kitta Ihya Ulumuddin. Iyaro Imamul Ghazali narampi makkeda engka wettu berhubungan badan makanja ladde. Wedding papole barakka najajia tauwe wija-wija tau panrita. Iya. Narampe Imamul Ghazali. Kegana wettu iyaro? Menurut penjelasanna Imamul Ghazali, tennia menurut ya. Pendapatna Imamul Ghazali. Makkeda iya ko ramalangngi pas pura buka tauwe na berhubungan, nappai pura minu, de'pa napura manre nanre ro, minu bammi, maddusa bammi, nappa berhubungan, natakko monro dara itu makkunraie, makkeda pangulutta Imamul Ghazali, besar kemungkinan anaknya itu bisa menjadi seorang ulama. Nggih. Tapi de' napuasa tau ya, purani buka, salah parengkalinga kamaki. Makkeda berhubungan jolo nappa buka, weh, salah-salah ladde tu. Panrase stase. Makanya berbuka dulu, minum air putih, tapi belum makan, maddusa bammi. Kemudian berhubungan, natakko menyebabkan istrinya hamil, makkeda Imamul Ghazali, besar kemungkinan anaknya itu bisa menjadi seorang ulama. Nah, ya. Aga alasanna? Makkeda to panrita jelaskan iyaro pendapa'e, Naseng nomoro siddi ro setangnge yassakkirengngi ko ramalangngi. Yang kedua, de'pa gaga dosa pura napigau ri gau engkana pura pigau i parentana Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, tempat doa yang paling mustajabah dan pintu langit terbuka di saat orang berbuka puasa. Makanya doa itu ketika orang berbuka, sitongenna ko meloi lai yaccori tonga ketentuanna, to minu jolo, aja na to manre, nappa millau doang. Makanya doa zahaba zhama'u wabtallat. Itu sebenarnya doa dibaca sesudah pas maddusa, dena sebelumna. Sama dengan Allahumma laka sumtu. Itu ulama menganjurkan to minu jolo nappa ibaca. Nasaba di situ kita berdoa. Iya ko zahaba zhama'u telah basah tenggorokan. Na depa na marica, tigaro'na teko dena pura buka. Sehingga dia mengatakan minum dulu air putih, baru berdoa. Nasaba dua hadiah yalengi tau mappuasa. Di saat dia berbuka dan nanti kelak di hari kemudian. Okkoni ro matu ko berbuka tauwe makanjala, tapi dia cocok ko imang. Manrasa ko Pu Imang. Desa na sappate, kena kinri lo na. Ah, ini makanya saya wasiatkan. Inilah yang mungkin diikuti para ulama, tau matotta riolo, na mega napabbotting anakna menjelang Ramadan. Mega apa tu idi makkeda ina macapa toha? Magi aja kamma, de nulle perrengi ko ramalangi. Ah, itu sebenarnya kuncinya. Yang kedua, iya ko pura botting tu idi ogi e, de gaga napigau kecuali pertama itu massiara kuburu. Iya na pura botting iya essoe bajanna tappa massiara kuburu. Magai, ternyata narekko melo isappa hakikatna, itu paling benar. Magai, engka yaseng tawassul. Iyaro tawassul menyandarkan sesuatu melalui proses mendatangi orang-orang soleh. Yang telah menyaksikan video ini dari awal sampai saat sekarang ini, terima kasih banyak. Dan terima kasih banyak juga buat teman-teman yang telah subscribe channel ini, dan yang belum subscribe channel ini, silahkan di-subscribe. Semoga amal kebaikan teman-teman semua dibalas dengan rezeki dan melimpah, rezeki yang melimpah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Jangan lupa bagikan video ini kepada orang-orang di sekitar kita agar mereka tahu dengan ilmu yang ada di dalam video ini. Yang ingin menyaksikan video asli dari ceramah ini bisa kunjungi deskripsi kami. Nanti akan kita cantumkan link video aslinya pada deskripsi. Bara'na loki siarai kuburu'na wallie, nappa yillau doangeng, nappa tu millau doang. Eh, Puang, talengnga barakka, anak-anak dan keturunanku talengngi barakka, pada barakka engkae talengngi tau panritaewe. Iyanaro ampai isuro lojo massiara kuburu sebelum berhubungan, supaya matu anakna wedding lolongeng barakka pada barakkana ro tau panritae, loi nasiarai. Makanya pengantin baru itu disuruh siara kubur, tania kuburu'na nenena iyaro bettae. Tania tu iyaro nenena de namanessa. Isuro lo siarai kuburu walli, kuburu tau panrita. Nappa nillau doangeng iyaro tau panrita, nappa millau doang to ko Puang Allah Taala, de nappa to mate mangillau. Oki Puang Allah Taala. Makkeda Puang, talengnga barakka, anak-anak dan keturunanku kala, talengngi barakka, pada barakka engkae talengngi tau panritaewe. Itu namanya bertawassul kepada para ulama dan para aulia. Iyanaro ampai lao massiara kuburu, mega midi de napahang. Lao massiara kuburu sininna nenena, mapamule bettae gangka pabotoe nasiarai maneng. Aja na. Iya tona tu ampai mappacci tauwe. Nasaba iyaro mappacci paddoangeng to sebagai tapaul, sennuangeng istilahna. Magi na to mappacci supaya didoakan. Iya tu ampai to yollie mappacci tania tu tau sembarang. Pu Imang, orang-orang terhormat, pejabat, pegawai sara, magai, supaya didoakan oleh orang sebelum dia menikah. Nah, iyaro sitongenna hikmana kenapa kita orang Bugis itu banyak tradisi yang dijalankan. Tapi tradisi itu tidak dilarang selama tidak bertentangan dengan agama. Cuma mega mi tau nasaba de napahangi hakikatna tradisi e, sehingga nasalahkan. Engka to salah-salah memang. Nah, ini yang penting saya wasiatkan. Makanya saya wasiatkan kepada ananda, tidak apa-apa kita berziarah. Di Sidrap ini banyak makam para wali. Engka kuburu'na gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, engka kuburu'na gurutta Sayyid Karama, ada Seboddi, ada Sebojo, banyak. Mega ko Sidenreng Rappang. Karena kita luar biasa tau panrita to ko Sidenreng. Makanya ziarahi, iyaro parellu lai siarai ro. Kemudian kita doakan, kemudian minta kepada Allah supaya lengi barakka. Aja kamma namatu dari paddoangetta natarima Puang Allah Taala. Apa itu botting parui tarima paddoangenna. Iyanatu ampai upasangi maladde ditarima, aja de to si wakkada bottingi masija ditarima si paddoang de. Magi wakkada dari banyak orang itu, Pak, narekko baru pura botting, engka niatna menunda punya keturunan, aja lalo. Iya nangka baru-baru menikah kemudian menunda punya keturunan, maderri tau make itu degaga wijanna. Makanya di saat ada orang pernah melakukan itu, suroi massempajang sunat toba, kemudian baru bisa diberikan keturunan. Makanya wasiatkangi nasaba iyatu yasengnge keturunan pole ko Puang Allah Ta'ala. Namo maga bateta makkuraga ko de nalengngi dalle de. Makanya saya wasiatkan ada beberapa yang dianjurkan Rasulullah. Iya ko takko puraki botting na marejjing-rejjing engka wija-wija, agak lama prosesnya belum ada, engka motu dua tellu pakkuraga. Nomor sidi, saya pernah mendapatkan satu kitab yang ditulis oleh salah seorang ulama dari Sumatera, bahwa ketika ingin berhubungan badan, baca la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyul azim 100 kali. Tapi megani tau de nabaca, nasa wetta baca. De tona iya ko to sideppe, iya ko to pura na massempajang sunna issa, ko meki malai monrinna issa, tapi iya tu berhubungannya makanja ladde dua onrong. Imonrinna loro sibawa yolona imonrinna subuh. Iya. Engka haddese'na Nabitta najelaskan itu panrita secara isyarat. Makkedai Nabitta, ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Jadi, iya ko meki tama ko kamara'na indo ambo tako setengah soi, takettu pintunna. Itu isyarat. Iyanatu naipodang gurutta Profesor Doktor Arifuddin, okko gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab. Makkedai gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab, napodangi gurutta Profesor Doktor Arifuddin, wettunna botting baru. Makkeda, iya ko meloko jajiang wija-wija mattuntu paddissengeng agama, cinta kepada ilmu dan agama, imonrinna loro makkibua, de musiladda pattuju, alena memang totu melo massikola pesantren. Iyami ko imonrinna issa marejji-rejji. Dan ternyata beliau lakukan wasiatnya gurutta. Dan itu dia merasakan betul. Jadi itu makanja ku imonrinna loro. Iya. Tapi makkedai la ba apa Ustaz, tapa baine si bapakna. Iya, jadi botting baru ini paringerang. Insyaallah. Jadi membaca la haula, terutama engka tu tau tidak cukup spermanya. Dalam dunia medis itu spermanya tidak cukup. Karena encer, makanya disuruh membaca ini 100 kali dua-duanya. Insya Allah itu dicukupkan oleh Allah, dikuatkan. Makanya dibaca haukalah. Sebenarnya ya la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim itu bisa mengobati 100 macam penyakit. Jadi makanja ya la sikkiri iyaro sesso. Termasuk penyakit batin. Nengka tau toli maselang, suro baca iyaro. Kemudian yang kedua, amalanna, engka to sahabatna Nabitta makkutana, makkeda, "Mettani puraku botting na degaga wijakku." Makkeda Nabitta, "Iya ko Jumai, sappa ko pitu tau kasiasi, musidakkaiwi." Iya ko kui kitab I'anatut Talibin, nasuroi massidakka dengan dua unsur sedekah. Jadi massidekka anre sibawa dui. Misalna makkibbuaki nasi kotak, tataridi 5.000 atau 10.000. Talengngi tau kasiasie, nappa tasuro millau doangengngi ko Jumai. Tapi yako puraki massempajang Juma, rewaki lao bolata massempajang sunna hajja dua rakang, nappaki millau doang to. Makkeda Nabitta, maka Allah akan pasti mengabulkan doanya. Nasaba magai, pitu tau kasiasi millau doang naseng Nabitta, pappada narekko 40 tau panrita millau doang. Nah, itu jadi, itu di hari Jumat. Jadi kongka tau, tapi sitongenna tania bawang tau melo punnai wija-wija, ya kongka hajatta, engka lasatta, engka masalata, iyanaro tapake, nasaba tujuannya ro gagae bukan untuk keturunan, tapi untuk mustajabanya doa. Cuma kebetulan iyaro tau makkutanae tau deni gaga anakna. Sehingga makkeda Nabitta, "Sappa ko pitu tau kasiasi, musidakkaiwi ko Jumai." Makkomiro haddese'na, musuroi millau doangekko. Tapi ya kokkui kitab I'anatut Talibin, nasuroi massidakka dengan dua unsur sedekah, makanan dan berupa uang. Nah, makkiro. Jadi itu yang membedakan. Tapi bisa dilakukan. Kemudian yang ketiga, engka to. Tapi ko mega makkeda tau manang, biasa tu makkeda tau manang dega wijanna, tasuroi Fatima wae bosi matu ko uleng eppa, bulan Naisan. Macawe ni, uleng pemaro, natuju Ramalang. Suroi Fatima langsung wae pole langi'e, de nawedding pole ko cappa'na pangatae. Kemudian bacakan suratul Fatihah, surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Al-Kafirun, dan ayat kursi. Masing-masing 70 kali. Kemudian suruh minum selama 7 hari, setiap pagi dan sore. Iya ko tau de memang to gaga wijanna tu, ditakdirkan ko Puang Allah Ta'ala de gaga wijanna, Pasti mannippi naita alena riwa anana nappa teddeng. Tapi narekko mannippi napole anak aroane, iyanatu nakkeda gurutta suroi sappa anak aroane napiarai, nappa yaleng keturunan. Yako mannippi mita anak makkunrai, suruh cari anak perempuan napiarai, nappa yaleng keturunan. Jaji tiga isyarat, ina riaseng air Al-Quran. Makkeda Nabitta, ketika engkau berobat dengan air Al-Quran dan tidak sembuh, maka tidak ada tabib yang bisa menyembuhkan. Jadi iyana wae bosie mupake mabbura na de nasau lasammu, de tu gaga dottoro mulle pasau. Itu wasiatnya Rasulullah. Jadi itu air hujan di bulan 4, namanya air Al-Quran. Jadi iyamiro pasangengi itu untuk bukan hanya pengantin baru, tapi juga untuk pengantin lama. Kemudian, itu siapa nih? Oh, ini tadi seperti ini. Kemudian saya juga wasiatkan, makkeda untuk pengantin wanita, perbanyaklah berdoa. Engka pa onrong dalam 24 jam itu makanja yonroi millau doa. Nomoro siddi yolona loro, makanja ladde. Jadi ketika sudah masuk waktu duhur, sebelum massempajang loro masuk. Jadi napura nabballoro tauwe, bas sholat duhur, di situ banyak meminta. Nasaba makanya Nabitta dalam hadis Imam Bukhari, di situ pintu langit dibuka oleh Allah. Jadi, iya idi ko meki millau doa, iyanatu ampai Nabitta massempajang sunna patanrakang yolona loro. Engka riwayat rampe makkeda de natarita hayya, de na dua rakaat ci dibere sellang. Satu kali salam saja dengan empat rakaat. Jadi, ero Nabitta najama iyaro nappa millau doang. Makkeda Nabitta ketika ditanya, makkeda Nabitta, lau pakkeguna iyaro wettue nasaba nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala, dan siapa yang berdoa maka itu akan diijabah oleh Allah. Jadi yolona purapi baloro tauwe. Itu malampe-lampe wettunna. Jadi gunakan itu berdoa. Kemudian yang kedua, iya ko melo ilabu matanna essoe, menre'ni tu malaika'e, okki tu makanja. Saya wasiatkan satu. Satu, satu, satu. Satu. Satu, satu, satu. Satu. Nasuro nak satu. Talluni mi. Satu. Nasuro nak kapang pajai. Kemudian yang kedua, ini penting sekali. Ya, ko melo ilabu matanna esso. Macella'ni sekitar 7 menit. Engka eppa surah nak, jangan tinggalkan. Iya moro batti ngerang. Wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko degaga paddoangeng dalle tulle pigau'i selama 24 jam, iya bawang napae tabaca. Jadi wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ibaca narekko melo ilabu matanna esso. Narampei dua tellu pesenna tau panritata berdasarkan hadis Nabi. Siapa yang membaca empat surah ini sebelum matahari tenggelam, maka Allah akan menjamin rezekinya. Laijami dalle'na iyatu tauwe itu seperti air hujan yang tidak pernah terputus. Jadi, iya ko meki ipannennungeng dalle, tamalomo dalle'e, iya moro tabaca eppae. Namu iya mero. Namu iya mero eppae surah ko degaga tapala lianna, degaga taamalkan lianna, itu saja yang empat. Jadi, wasyams, wal lail, qul a'udzu birabbil falaq, dan qul a'udzu birabbin nas. Iya ko iya ro eppa ibaca nappa labu matanna essoe natama mangaribi, insya Allah. Itu berkahnya luar biasa. Kemudian yang terakhir, saya juga wasiatkan, makkokkoe ndi, engka tu ji dampingiki. Setiap orang yang sudah akad nikah, itu iblis mengutus jin, Dassin dan Dassimah. Itu gangguki matteru matu. Makanya Rasulullah menganjurkan setiap masuk ke dalam kamar ucapkan salam. Aja mo tallupaiwi mabbere selleng ko tamaki kamara. Aja takkeda engka tau degaga tau, pokoknya setiap masuk ucapkan salam supaya jin itu keluar. Nasaba iyamitu ganggu tauwe na maderri mappangewang. Jadi setiap wanita dan laki-laki setiap masuk ke dalam kamar, ya ko tamaki kamara bere selleng supaya jin ini keluar aja nagangguki. Kemudian, iya tosi ko tamaki bolata, abbere sellengi, nappa tabbere sellengi ise'na bolata. Nasaba iyatu Puang Allah Ta'ala narampe ri lalenna Quran surah An-Nur, "Fa iza dakhaltum buyutakum," narekko engka ko tama ri lalenna bolamu, maka salami dirimu. Jadi makkedaki, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa tabaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Supaya iyaro malaika pammasewe de nasalai bolae, tapi jin yang ada di dalam rumah itu akan keluar. Iya ko iyatu nabaca tauwe, tenang tu monroi bolana. Tenang. Walaupun dalam ilmu hikmah itu banyak larangan-larangan. Pada ko kitabna Imam Sarnuji, de nawedding massering ko bolae ko wenni, Karena itu mengusir malaikat rahmat, de naweddingi palopa monro wae, bempai, nasaba napunrui dalle. De naweddingi buka jendela sampai tenggelamnya matahari, nasaba natamai ji bola. Aja nigattu pakeangngi saliwa bola mabbenni, karena itu tempati jin. Telepon itu biasa tau nangka mapeddi arona langsung mati, itu jin pakaian. Kemudian natatui, itaro roppo, aja nawenni to makkabbe roppo, tapi buang sampah itu sebelum masuk waktu asar supaya jin tidak tinggal di tempat itu. Jadi itu biasa mega tau masusu pa monro bolana, menerima gampang mappangewang karena terlalu banyak sampah, mabela barakka. Terutama itu mabbenni roppo ko bolana, jangan. Ina tu ampe biasa tomatoatta riolo makkeda, iya ko engka penne monro ko yolona onrong ko bempae, purai manre de nabissai pennena, maka lihat rezekinya akan susah. Itu disebut Imam Zarnuji dalam kitab Ta'lim Muta'allim. 21 lawai dalle, termasuk yallulukang waju dipakewe aja lalo. Engka wajutta melo tasessa, tallulukangi makkeda melo sessa ko bajai, pura iyaro ipake aja lalo. De nulle madecengnge tau ko iyatu napake, menurut pesan Imam Zarnuji. Makanya saya wasiatkan tetap diikuti itu. Makkedami tu tomatoatta riolo pemmali, bettuanganna iya ko mupigau'i napangaruhi dalle'mu, tapi de mumadosa. Makanya pamali adalah sesuatu yang tidak boleh karena bukan larangan syarak, tapi dia adalah larangan karena dia bisa mengurangi rezeki. Makkiro. Saya kira ini penting saya wasiatkan bukan hanya kepada kami, tapi juga kepada seluruh tamu undangan. Sekali lagi saya minta mohon didoakan, tillau doangengngi anakta aja tasalai onrong tudang narekko kita tidak mendoakan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, tabarakallah. Alhamdulillah, itulah tadi ceramah yang dibawakan oleh Guru Ustaz Muhammad Yusuf. Ada banyak ilmu yang terkandung di dalamnya, ada banyak hikmah yang insya Allah bisa kita petik, dan ada banyak amalan yang semoga bisa kita amalkan. Semoga berkah untuk kita semua, khususnya untuk diri saya dan keluarga. Sampai jumpa di video selanjutnya. Akhirul kalam, hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Tsumma salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.